Alright, so Real and come again. Yeah, celebrate. That's quick. That's quick. But we don't want nobody to run away from the live. So when you come in from the live this evening, we want to know definitely stay on the live. Support me because we're gonna open this. You see? It not open yet. For those who, hold on. Ah. A platter o'clock. Popeye, mi a go mek yuh switch it fi di camera. Switch it fi front, yeah, man. Phoenix camera. So dem just have it 100K, then get dem plaque, you know what I mean? Dem seh have a new style, what dem call it? Full 100. You know what I mean? Yeah. Oh, that Sandy check in. Yeah. That's right. Alright, so because when you switch the other way, they can't see writing. You set back and front. You know, mi not drink, but you know, mi have to take a little drink. Mi not drink. You not drink, you not drink juice. Take one little drink. You drink juice. Yeah, mi drink juice and water. But mi have to take a little bit of drink because you know we have one phone. I two phone in my life. Yeah. Popeye do live with two phone. Alright, so you see it in a pull it. If you notice, plastic still upon it. Everything still upon it. And we are gonna pull it. See all the cake, so come closer, Popeye. Focus by one phone, Popeye. Alright, so it could have perfect, but I think you're right. Are you making, are you right, Popeye? 1K, 100K. No. It's alright, Richard Brown, Films brother. How right it? One down. I don't have it. Oh, I'm blind somebody. Mi tell her seh I shouldn't make Chucky. Mi tell her seh I shouldn't make Chucky do it. Yeah, it better not done. You should have called big boy. So see it, we don't pull it yet. I see the cake. Yeah. Alright, so get somebody phone. Get somebody phone. On fire. Yeah, man, but down to your grandma. Yes, we're here. We're on the rooftop here in Negril, Whitehall, and we're gonna pull the box. Box opening of the 100K plaque. Be call busy. You know what I mean? How hard work, we're here to stay. You know what I mean? So, a bag a thing go go on. My phone all a ring. Whoever call yuh, I'm up on the live now. You know what I mean? Soon talk to you. Yeah, man. So mi a seh, we deh yah hold it off, you know, live and living colors. You know what I mean? So, we have some little, we go on, one little vibe. Hold on, internet a go out and come in. Yeah. Let me see if somebody a call me. Let me see what call. Internet a go and come? Hello. Burn it down. Alright, so Popeye deh. Hear mi a tell dem people, mi seh today a ball, a ball, because mi a seh, boy, Jamaica is real place, you know. Yuh ball today? I mean, because dem used to say Jamaica is not a real place, but Jamaica is a real place. A just we a mess up the country. Oh, yuh ball true, we a celebrate today. What you mean? Woogie, woogie, woogie. Alright, Candy, we see you. They don't know seh mi young one. Thank you, guys. Candy, come on. Thank you so much. Thank you for all the support that you gave to us. That TV come out. The boss come. Boss clean. Clean, man. All right. The boss come out. All right. So, yeah, we deh, we a play some music, you know, but we can't really play for YouTube, so. Big up everybody from foundation. Big up everybody from, with the, from foundation. Continue, continue to go along. Because the journey started, so we have plan to go millions. Maybe want 10 million, 20 million. It's a good start, a milestone, you know what I mean? So, everybody who not present now, big up unu self, said Speed, because the journey, the amount of people were involved, couldn't hold up on such a building. Mi nah ask you. Right. Because we found dem time that we always use different, different people. So if we enhance the thing and we help develop dem career and free career, same. So it's a movement forward. So I still want to use 1 million people more, said we. So that's how we are going with this. I go along. As we go along, big up everybody. Yeah, so nobody feel left out. Nobody feel left out if you're not there. We have a drink for you and we are eat some cake for you. We are celebrate for you. So all who, all the subscriber dem who are watching now, we need to celebrate too because we all in this together because unu subscribe and make we get the 100K. So mi seh you're part of the 100K celebration. So big up yourself anywhere you're there in the world. Big up yourself, you know what I mean? Call the mommy, call the daddy, tell the body seh, yeah, man, fi live and share live, man. Yeah, man, share the live, man. Share live the live. And color, man. All right, so as a fire said, nobody don't come on for live today, you know. We need every single person on board. Every subscriber. Yeah, we need everybody on board. We need 100 odd thousand family on the live right now. So come on right now. I mean, judge, yeah, man, yeah, man. We nah pull it till unu come. See, we nah pull it till this is just the box. We nah pull it till unu come. I see cake, dem cake. Mi, although mi a record upside down. Mi cover that up. Mi a record upside down. Yeah, we can come back now. Alright, see there? Now see there? So we kinda make it a little bit official. Mi a seh, see all the jerk pan over there, so we over there, so. See all the music there, right there, so. No, what a champagne name? Alright, so Magic of Love, how we build a name. Yo, now show this. I know, how we build it, you can't show. You know for sure. Why not show? How we build it? How we put it on the Magic of Love? Alright, YouTube. How we put half love, how we put half love for that? Have a blue, blue. Why champagne can't show? Man, dem put magic, put the love pon it, put the love pon these people dem sitting. Magic of Love. You know, so too by still, but peach flavored drink. I saw them name, you know. Magic of Love, 'cause it's real love. All right, this is how it is. This is Magic of Love. This is normal bar champagne. The whole Richard Brown family champagne. This is custom. Custom. Richard Brown films around and saying a fine print, but you can't see it. Custom. So when time you come and buy one of dem bottle here, custom, custom, custom. Magic of Love. Magic of Love. When you drink it, you love and we love you. See there? I'm a Billy Design. Man turn with you, woman turn with you. Like Shaka, Shaka in a man. How flavor cake this, Papa? Oh, Shaka, eh? How flavor? Peach. What? What? Peach. Peaches and cream. Favorite drink? And cream? No. Just peach flavor drink. Peach cake. What? Oh, cake. What a verse is the lowest cake production. Vanilla plain. No mix up. And it look like the icing there going. We have to taste it good before we can big up somebody cake. To taste good, how big it? I know you make it. Oh, so we can't, oh, so. Mi nuh know that. Professional. I saw Richard Brown films 100K then, Sham. No on YouTube, really. Want some water? Yo, Jano. Where's the promoter? You cake, you want this? Yo, go for one knife. Cut up the cake. Cut up which cake? No, this. Cut up which cake? Everybody get a slice. Cut up which cake? Everybody get a slice. If you think you're bad, let me tell you this. Cut piece of that cake. Alton stash this off over him house, so you see when he go up, he a roach it. Look. If colder than that. And you see you? That's what I say, people are, come here, show me, show me. Are you thieving? Yeah. No, no, the thief. Yeah, yeah, that my bumboclaat thief. A thousand off that, you know, man. Thousand off what? A cheap sitting this, yeah. All about 350, 400. No, about 500 or 600 at least. So, we want some rum, dog. We want some rum. Yo, cut piece of cake. Hey, you get this stuff cover. I see fly. Go, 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 go fi knife, you can nyam cake, yeah, man. Yo, get the knife, we cut up the cake. No, we can't cut cake and this. Go fi knife. Knife downstairs, go fi knife. Somebody go fi knife. Cut up the cake, we get a slice of the piece of pie. Mommy, you want a piece of pie, you know, 'cause you use a cook, you know. Yo, Richie, get everything. You want Malta, man? You want Malta? Where's the one, one crate of two Malta? Yo, one, one, one. Yeah, yeah, yeah. Easy now, brother. Yeah, where you go? Where you go? Where you go? Yo, yo, watch out, watch out downstairs. Dem strong. You know what I mean? Burn it down. You know what I mean? Alright, alright. We just have to ask Candy, 'cause she could cut the cake before we live. Candy, come cut it. Candy hop downstairs. Candy make dem gear in night. Richard Brown films me out. Tell me one upon. Alright, so, mi see one people up on the live. I mean, you know, it three light. But wait, we are going good, man. 133 people. We need the 100 But we have 100,000 subscribers, so we need to go on better. We need more people for the live. Alright, so thank you to the official monthly subscription members, 'cause we have some people who are special members as it pertains to towards what we do. In regards to those people, ensure seh a little contribution come every month towards what we do in terms of the monthly subscription. Hey, man, so, wanna big up yourself. Mi ready fi pull a something yah, yuh know. Ready right now. Because we get it around 2 days now and we still nuh pull it, so. It's like, yeah, uncle. Reach, yuh know. Eh? We want open it together. Yeah, man, it's like inna mi head because we nuh pull it. It's inna mi head because we nuh pull it. I seh to myself, seh, yuh know when yuh mother buy one tire from January and seh, yuh nuh pull it till December. Yuh know that wicked. Tragic. So it's like that. So as a fire, so we a go a TVJ, we want to try January or this December. So we need 150,000 Jamaican dollars, which is 1,000. It look like cheesecake, yuh know? So, if yuh can start from now to send in some super chat towards that, fine. Or if yuh want wait until we do an official live to seh, yo, we a work towards the money towards TVJ. We can do it for ourselves. What yuh seh, Joe? YouTube 100K. I wonder if we can go and taste and see it. You think so? Talk too much about that, but wait. But see it yah. Buy what? 100K. Have a new style, what dem call it? Full hundreds. You know what I mean? Very nice. YouTube. So now, big DJ. Yeah, you know what I mean? You know, so we gonna do a full movie here, Woogie Woogie. Boogie Woogie. Yeah, but more the song to make, so you come make this song. You know, supposed to They all watch the back of them. Boogie, Boogie. All right, man. Catch it. Alright, so big up to everyone. I'm gonna take you now. Boogie, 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 Woogie, Woogie. For the live, 'cause we a wait fi cut the cake here and also fi pull the So, yeah, because me personally, don't know about nobody else, but me personally, mi kinda super excited fi pull it. You know what I mean? Excited. 'Cause, eh? Excited, eh? Yeah, super excited. Entertainment. Guys, one of the thing is, we have to fire today. Curious King. Public report. Yeah. Yeah, wagwan. Ready now. Watch your place where you walk, watch your place where you talk. Yeah, mi tell ya. The amount of things a gwaan, mi wonder if we learn, if we learn. No, come on the side of here. Call Candy. Candy! Come on. Candy! So lift him up, can come. Lift him up, lift him up. Oh! Kemar, come hold a phone fi mi. Alright. Our YouTube 100K. Yeah. Hold the phone. Yeah, go up on the side. 1,000 US and give it. Okay. Put Candy in the middle. You come in, don't take the side. Yes, dem seh fi hold the phone. So I hold the phone. Yeah, come on, so you hold the phone. So what's funny? Don't go up on the side, Kemar. This is Aki. Papa, come hold. Yeah. Looking at ya, looking at ya. Everybody get a cut. No, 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 no. Everybody get a cut. Two man nah, two man nah go so. Two man nah go so. Everybody get a cut. Let me get a cut out of it first. Oh, Curious, I get a cut. Wait. Oh, yo. Everybody want a cut out of the cake. Come in, Candy. Come in, Candy. Come hold on for the knife and cut it with Curious. Oh my God, Candy. Over Candy, come. Wait, wait, no. Every, no, Papa, no. Hey, go on. That's Candy, ladies and gentlemen. That's Richard Brown. Hey, we miss it. Go again, go again, go again. One, two, three. Come, Candy, again. Come. I want the money, you know, so. After three. One, two, three. Alright. Somebody else, come take a cut. Popeye, come take a cut. Maybe a Popeye. No. Oh, mommy, mommy want it. Popeye, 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 mommy want it a cut. Wait, Candy, back out. Give mommy a cut too. Popeye. Yeah, let's go down. Watch the eye. Why? Watch the eye on the side. Yeah, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. Wait, no, wait till you have to. Wait, wait till you have to. No, no, Bossy. Bossy, find out. Yeah, find out. I know where to be here. I know where to be something, Alton. Yeah. Alright, alright, Papa, you have me cut. Look at Daddy. Look at Daddy. Go on, go on, you go take a cut, Chaka. Wait, wait, wait. You take a cut, Papa. Wait, wait, come, come. Away me and Papa. No, no. And then go a top girl. You know. Alton, you have me take a cut. Come, me and you. Come here, mommy. Come here. And in this day, No shooting day as of today to next year. This time is officially no shooting day. This is the day we're gonna celebrate the 100K, right? As of today, October 1st. And we a seh thank you, mommy, thank you. Big up to the whole Richard Brown Films and the whole family, Fire Ras, Popeye, Richard, Candy, everybody. You remember when you used to cook, you know, as reach a studio, what you want to eat? Remember? Yeah. You're part of it too, you know. Okay. You're part of it, man. Well, thank you guys for support. Come on, I mean, get a cut here, mommy. Thank you guys for supporting all of us. Yeah. Yeah. Make it be good. Calm down, man. Come, Shaka Berry. Let me say something real quick. Calm down, calm down. Slow down, big boy. Don't move me. Everybody weh deh pon the live. You see that lady here? A one special lady, and mi tell you why. Mi can mention a couple of things. You see house weh you see most of the movie shoot? Yeah. It's her house. Yeah. And she give you her house. To all of we. My God. So this is not a normal lady, and not only that. Yes. Ask Akeem, Akeem can bear witness. You see, when we just start do the whole YouTube thing and we a come every day, we nuh have no money. But we can come and we can sure seh we a come get food fi eat. When we ask seh, what you want fi eat? So this lady, a one blessed lady. So she help we fi reach 100K. Yeah, man. So that's why when you hear mi seh everybody play one small part inna us reaching here, the lady a play a part. And if you don't know, now you know. A fire mother. So big up yourself. All right, mommy? Yeah. Thank you very much. Yeah. Thank you. You guys. I want to send 100,000 to her. Get a next cut. Get a next cut. Get a next cut. She deserve a next cut. Get a next cut. Send 100,000 fi her tomorrow. All right. So mi nah get a cut. What happen? Don't, go and go take a cut. Go and go take a cut. Weh plate then? What plate then? What plate then? Yo, we did too excited and last minute we just come. We just get one cake and just come. Jamaica this, Jamaica this. No, no, something not right. After three. Go on. One. Two. Two. Three. Three and a half. Three and a half. Three and a half. One. Three quarter. Three quarter. Four. All right, come. Hold on, hold on, Akeem. You have to stop record and sitting there. Mi nuh realize seh dem picture nah take, you know. So Akeem, picture nah take. No, who a take picture? What you mean? Somebody never take picture? You a take picture before you live video? Yeah. Did this? No, yes, remember seh you can take picture, you can take picture while you have video too. No, mi never did take picture of cake. When mi did take picture with everybody else. No, when we take one picture with mi, I cut the cake. Mi nuh realize seh we nuh take no picture. All right, hold on. Somebody come for the live, yeah. Yeah, video. Yeah, video. Watch it. We get one with the cake alone. Come. Come. Everybody get a cut. You ready? Hold on, hold on, hold on. Come, come, come. Curious, come closer, come closer, come closer. Come on, then that is like a pull. Silence. Silence, silence, silence. Silent. Dear Lord, while we pull this plaque, I just wanna say, I just wanna give thanks for the blessings and the hard work. Thanks to the team. Thanks to everyone who played a work. While they're pulling the plaque, the plaque is locked, but they open. Yeah, all right. Yes, Lord. Yes, Lord. The feds nah jump. The feds nah jump. The feds nah jump. The feds nah jump. 100K, guys. See there. Yeah, guys. Your fence a go drop down if you nuh subscribe. Have a new style, what dem call it? Fence a go drop down if you nuh subscribe. Subscribe. Have a new style, what dem call it? Full 100. Full 100. See there? Pretty plaque dem a give dem full 100. Beautiful, Richard Brown. See there, what you can see there? Yeah, Richard Brown. Yes. Press play. So you know what that mean, you know, mama? Wanna press play. Press play pon the big boy. Press play pon Richard Brown Films. Press play pon Jamaica. Press play pon Paradise. Press play. Press play. Sure. Sure. Thank you, guys. Hey, weh dem make it, you know, dem make it fi hang up between them. Thank you so much, guys. Hold beside the Curious. Hold beside. Hold it there. Yeah, man. Feel it. Yeah, man. Glory be to the Most High. Give thanks to life and life and living colors. You know what I mean? Well, we give God thanks for coming that far. Yeah. And it's a pleasure working with all of us here. Yes, we're family here. Never meet Yeah, man, move it. 100K. Come on, come on, come on. So you're church lady, you know, so give me a prayer. What's a prayer for you? You see a hot out. This week. Thank you. Pass out the knife. Put on the knife, please, miss. Thank you. There you go. Yes, mommy, bust a prayer there for you. Bust a prayer. Yeah, man. We know you're church lady, you know. Heavenly Father, as we all gather here, giving you thanks and praise for what you have done and how far you help us to reach in this day. So we give you glory, we give you thanks, we give you praise. In the mighty name of Jesus. Amen. Yeah. Yeah, man, bless it. Feel good. Mi feel it. Everybody want to hold off of it. Feel good. Jesus. It feel good. Mighty God. Cheers. Feel it deh. Popeye seh feel like fi bawl today, though. Cheers. Everybody want to touch off of it. I know seh Popeye bawly, bawly. This is, I think mi a go mek it fi di first night a mi yard. Mi a go carry home, yuh know. Let's go. That's your whole. So guys, come. When you are doing stuff and things, you must know how much deh pon it. Show dem how much deh pon it. How much deh pon it? 100. 100K. 100,000. Team, your team. I bet seh candy go. Hey, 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 give mi a second. Nuh cut no more candle. Nuh cut no more, nuh cut no more. Everybody else. If it's a